Forvostram dataran varda, forvostram varati zede angala. Дархаклык ураганым, эфирда эх юррым янара кыларым. Чылаш яшкереме мыня валданах, серьезу гунзем житсенек вая духна. Хевель вырмахышне будан манах, яшкерем вая гардыне васкана. Юры даже ба, вая гулубаха васланза саванна. Качызем хызем кумыланы хере, юра даша чинне бузан. Херзем вара, хызем кучхывна савна качына, хын туюме земберге, терлене, сымзаду три парнелене. Вая дуга сыры ела сымавалы храгна юмы дедери, щукща. Щакыры да пархадарлы хитре елана, панхи гундыты цабыраган земчилая. Шубах щак ыры делебе, эх юрым ян ракларым, паян юпреш тарыхне. Сумла да мунашла даруха гильзе щитре, кунды пулдары лхушка не зембе положа стетпер. Александр Геннадьевич, изир ховар юпрешли ущу сыва шри. Этнография музея бе ерце бы намай. Кунды пулдары лхушка не зене лайх пледер буля. Каза барха берем земберге. Хаваспа каза бы магадер пин район дарахинджи фольклор коллектив земчилай. Вот шаганда паян хигун фольклор коллектив зен уя вирдеть. Шагу я вае бер пушла заяны ши сагар жуда жи дединде. Кунда баян кизе житрыш хурамалдан алшав коллектив. Чываш тимеш ялин джень, Эреведь коллективы житры, Келимгасидыр хинджень, Шынгырау, Шынгырма, Ажазин коллективы, Ана Ерцебрегани Александр Басманцевым, Пужа ялин джень, Ахах ансамбль, Хильджем, Тогда поселок Ран, Ветеранзин, Хоры худшина чак уява баян. Чынақта, епрештері еп уян, бұлдарылы құшқыны зенде. Баян ақсы келімім ра, юрлаган ташлаган шамрық сен, аджа бұджазен. Келім қасын жен кезде жетіне шыңғырман самбыл жаплайы. Жаплай. Бізін бірге ұтларақ қазы барыға бере. Келім қасы аджа сен фольклор коллективінен бұлдарылы специалист Александр Басманцев ерсі бұрайды. Нумая шулы шемеш пузанда, Волхой коллектив бе район ятне де ям район ятне ямаштемеле. Республика надо дукса жүрөйт. Республика тулашны е дукса жүрөйт. Тилерин фестиваль жине гутшунза. Унда лауреат, дипломант туза килет. Чанба да ебирина бурде хизеплепер. Бу штабы мадыржапыр. Хойде бидим матур специалист. Тень хойнде палазар. Тархашын хойкунда хинде бул. Спаян дупса калашма буладына. Сапсалам, келім қасты деп. Күйрім ғон болды. Сирене салам. Пиде көмілі сире шағымбек тұслы ешпа құрыма. Шаплай вернумай. Александр Викторовна, фольклор ұшқыны дезен, яланақ аслы жүй ешінзем тұқсадыр ашы көжімне. Езір вара, шавдаран чай матур, мендері шамрық еза бұқыны. Шымыл мар бұлі шаплай. Ну, әже паллақ чынақты шымыл дезе қаламасты. Но анжақ пұры жеде юрат садыма ала бекті ойнайды. Мен жүнзесін, вот, чынны бе қалазан, ағай юрат садыман болзан, ман шағын жыл ажа болмаш чеде. Ажызым чынақты пілмес, мен жүнезір мама да жүрейдір, пілмес, конечно, вот. Ну, чен өзім мана юратны бе жынақты жүреші, чен, тене, бізіне, ағай, мүлі ғашап, аваллық бірге, бізіне чынақты нұммай қалаза бара бақ, ағай. Ну, бұл аваллық, мен жүн, қал беремек хешау, хақылы бұл шүпше, ағай, бұл вада зен жазықлан зелына, ағай. Ну, она вада жинзем гана блеш чинах та фольклор дизен тем жин бурде вада жинзене бурденде чеме кужим не дакалар задара даше мен жин бе кнага мен жин зесин везем шах зене мле носители дише везем у нас их лазах варага незем а ин пирин вара пирин везен жен варен зил маллар чавашлах шин жен ман малламар
Мен жиндезен ибер хал пурде вырыслан забырат пар, вырысла галажа пар. А жа зэмэзэм? Вэзэм пызык, үстесімде вырысла галаш мавринеші зэм, ибер ништа, да газе гэрэймас пар, шак сам вырысла да блэш, агалчан рада блэш. Кирлі бузан вэзэм, хоть темэлэ чылгэ бэдэ врэнмэ бударач, анжақта таван чылгэне ман маламар. Вот чавашла дузан вэл, вэл вэйхуват парать вэл. Эзэр, вэзэм хэзэмде сэсмэші, анжақта вот сирэнэ хайэ, ну а жа зэм, вот сирэнь. А за тебя за низем, тень везем хальпурн маще бузанда, везем зря выхватывать пар задраще. Ну, сцена жинже выступать у Машка нагай, ну, номер за якларма. Чинахта жаванбег, изер туятра на туймасре. Чинахта туядр будет за жуна шанадобе, шутнадоб та жаванбег. Мен жин шандезесен, везем туйман бузан нагай, пинжамик шидюн везем полумашче. И бир, янжене шав, жизене шав, чаваш юрзене юратман бузан, пирин милихам. И бир, премш вырнзем шинзели мастмарче, эпшамик шутнадобе. Чинахта пархатарлы ишти забрадризе. Ну, чинахта куйже юратмала. Она юратмазан, палах умбек малакай мастын. Изер ховыр хожандам ба негислени шак ансамбле. Ансамбль бирге тепленрех каза барыха бире. Шак данде вижу ушкан манын. Шынгармазем аслы ушкан данде. Вазем халь чичимыш шил вазе бир пурна прочаплай. Ну, чичимыш шил шак. Сен ишинже энде. Номер зене хамар номер зене каларат пар. Ундан хевель бизем вазем. Пилик мешил, чаплей. И тогда пачек шангрма ушкан, хевелю шангрма. Пачек кизень ушкан инде, пачек кизем изеща. Вот. Везем прямо шилдагана, халь везем пер... Халь тингана, везем анбада жюреме вышлана. Шабах ползан, бег ползанда. И вер... Шак пыржил ушинде, продакта ползан, юсме, юсер мэрде зашуплада бенде, шаба пачек кизем бе, шак самбе. Мэнде загалашан, шиджи жил ушинде, инде, бир... Шаб шангрма фольклор ансамбль бе. И бир терле-терле конкурсы не худшина, худшина, ну, терле-терле конкурсы не худшина отпор. Республика Тинже жайынже, республика жайынже, район жайынже, деша плайынде, Россия жайынже, деша плах. Ну, мах полмастере Краснодардырых не жит цегильне дезе галарис. Ша пла, пиде шымал был марюнда жит цегильме, мен жын дезе сэн палах паян гигун пирин мен шутлана динде, пирин укш деньги энже ен еварлах пырать, укш деньги былмазан, мэн бэнле унда ши деян хай, вал их яш башкар марвал, ол мускавда марвал, хай, инже гая спать унда ши деме. И бир унда ши цен вара Краснодар гулыне, унда бире хевельде, шандал Как-то прям, а как век прям, бляха, ущенка цель, джунда, курок сэм, чулерях, чичек сэм, хитрерях. Шинный земли пиде, ощенка цель, джиш, унда пиде, икшер, худшинаган, участник сэм, худшинде, биринде. И кем же выранжен зель мел дардамар? Мотор. Латинже жаинже конкурс пульджи, вот переведи юратрыш. Фольклорушка не зэм, чинах тавзэм, хитрэ гур наше, гитты зэм хшинже. Костюм зэнже перин, херлей тларах, шуры тларах, шаплай. Шапла, уладжаги безэм. Шапла, уладжаги безэм. Шавзэм, взэм, взэм, пурнаш, мала ерцы бы малы не бельдер. Шавам бада, шав че сэмэн де пала гилер деше, аджизэн сасы зэмилер деше. Тогда урок челгебе галашный иллер дядь узене валла. И вот чаваш лаунда галажат, вообще мже челгебе. Он да, да телендер был зампай, он да бери тем бе телендерейдер буля, ща плая. Ну, мле. Пай, он мле рих юры даже баса, он да рашим бери. А я за мне юры юрла пробаян. Бирин репертуар да ну май юрзым. И бирин дейт лара хамыр тарахри юрзыне юрла мадаражат пар. А за небе кугамай зен женщир дарза ильни юрзыне инде. Мен жен дезесен взем. Паян хүгін күгамай шүкі, анжақта бұл бірі қой шүпшері бұянлық не бама бұлдарды. Шау, аға парнелері, шау бара паян хүгін чен бұрынат бұл, бұл білмеш бұл. Әппі де шанадып, шаға жізім істеш цәнде қызен юрезіне, а жізіне юрлаза барзан. Шау юрзем, тебір шыржыл, шыржыл, ик шыржыл құшынде де өзім бұрынаш бек түйінат. Ман жұт бұл, әппі де хақылы ебала бұл. А жізім, парнелер бұл пір-бір юра, чавашылы, инде хамырдыры хри юра. И бір халас пах ежіні бір. Аслай ақта қада, ай құшынче, аслай ақта қада да құшынче. Ше, у тех
Эх, тюнданта сэр, тунчиде, анчах кубас не мэля, тыт мал ниде бельмес, хушинчим бы мал ниде бельмес. Ага, сири, изи казак тардады пшхали, кубас калма полеген зэмбатне. Иреветь ушкан коллективне ерцы бурагане, Александр Федулов. Ща в дерематур, ща в дерематур кубас ща. В зэнь коллективенже тада кубас ще зэмбур, палажа бурха в зэмбе. Чунахта, палажарха. О, ман кубасын, ще не гужаду бунна. Чынақты шын ұқшаду бұнны. Халқовыр бабалаштар мазыр, перез, бүля зағдарт мазыр, қайла давыр забамас, бет көбіс не? Мана Александр Дмитриевич Федулов тезіне шейіп, әревет Федулор ұшкінін ерді жүбу зашты деп, 2000-ге сақ қырмыш ұлдан башты деп, шақ коллектив байыбы. Чөрілі түрлі облысынде бұл апыр, чөм бір облысынде, чүнхула облысынде бұл не бір. Ондан Тудар Республикінде білдер бұлдым ұрлат құлынде, бірі чінеші, Елехи юру даржызэнбе савындар атпыр жэнбек чуваш халық сене бір. Баян дире, мінбе савындар ашын же. Баян, қаласамама бұлдырады, бак баянын ебір. Уява гилдемір, хамыр, кеве юру зэнбе, Елехи юру зэнбе тапшав сене, қаласамама бұлдырады. Хавас бахитлет бір.
Ангию я вообще в деревню мой подарулохушка не пугана. Переда до камзимбе был старашин жизер. Ах, синбе пиди положашин хали и пришли вин культуру германичу мунди ветеран зен хоре. В зене ерсе брагане пирн Михаил Бархонов. Ся коллектив равара, чи аслда, чи зумлы шинба зире балаштарашин Георгий Михайлович Коннов. Кундахтар археологию на жарах пирин. Менде бузан галаза барих. Ах, ой, Георгий Михайлович, мы лет целых Мәлі қаламалады, юлдаш сәмтіл бұл жасын жәмбе күйдашын, мәлі сұвылық сәмді жүде. Қара яғанақ бізіне, сүйікке бе, тесе қалапты, бізімде бара күмаллы болаш, еп қамда күмаллы. Чынақта сүйікке бе бұрынадыр күрінат, көжалмей жүз жұла жетірға. Сағыруны ол тұтылдарын, шүйдет бұл деп. Шүйтмей жүнде, тұда бұрынмала, сабынмала. Бұрынасшы, мәлі мотор, мәлі лайық. Коллектив пирин. Хожем выдержула перле медваще выступать ваще шулеще. Я б хамда вон еще уже вся коллектив медва юрлаб ташлаб. А плабу зампаян переди пала старого хаврус хушка на полдарлу ебе. Yeah.
нагарта епрештеры гинде чипул дарулу ушкан зембе балашрымыр. Бізем хунрангун халыға завындара шығына марвитха. Бізем камырын азат тезен, елу ергезене, юридашы зене, халықын пулдарулық не, пуянлық не, панди бұрны жәлізе келеші, упразадырашы, сықлазағы варашы. Хунда аслы жүзенжі ветеран зен ансамбліде бұлжы. Сөте кезем, вірінте бұраган, аджабыча зен шыңғырма ансамбліде бұлжы. Мүндері пуян серін тұрық, чынағақты. Изерховырвыт музей, этнография музейінде ішленемай. Шақ ела ергезене упразадыма, мүндері қыры жадыр. Шаплат терзек калар резер. Пирн музея, шинзем, музей экспонатизем бе палашма гнамар. Халық елы ергезем бе палашма да келешен. Ебір музей рашлегензем, шак ела ергезіне кулас ұрузем жын, сықлазақ варасы жын тұржап бұр. Вара Шағанбек ішлесен гына пирн музей куласығы бұрбүлдегі жылап бұр. Пирн еже халық күзік қақ параса кетет бір. Шәңбек шұтлап бір ебір, Шәңбек орнат бір. Балақ тілі бірзем үйрі, ебір дұмазан қамды бақа? Шатланды, бірін музей, я жеде этнография музейі де. Құрны жеде, тілі бірде жағында дұрадың де. Балақын де, қалық бұлдарылық несі қазақы бірасы, шатла бейді? Шатла. Шатла, чын ағақта. Тамра нумай галамаште, үржин нумай дашламаште іші қалықыра. Чынақты түріс қалашы, қашни үрі әжін көйін бөзі бұр. Ебірді баңхи қыларыма бүшлеме, бұғытта житрі болы. Шаңбады баян серінбесіз бұлашса, епреш тұрығынды мабулдар ұлышын зіне, шақыларыма қадірлені жүн тавды бас келейді. Середе дау, кіз ешірір, ебір дарабат күтсе елі бір зіре. Тавда бұш деп, рейді шітте ғұры бірға. Тавда бұш. Езірде, қақыл бұранғаным бірзен, берім бада құвыр жүрі бірзене, ярым. Тире құвыр бұлдары ұқышқымызден де балаштарына бастыр. Тен, шидес қыларыма, сірім бадырда егері бір. Сіздеген бұл үчен,